Республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тинтерех ҫуллахи канӑва кайрӗҫ. Ҫавна май парламентарисем пӗрремӗш ҫӗршывти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетмешкӗн журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫул депутатсемшӗн ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ иртнӗ тесе калама сӑлтав ҫителӗклӗ. Патшалӑх Канашӗ ҫав вӑхӑтра 5 сесси ирттернӗ, 60 ытла саккун йышӑннӑ, 150 ытла хушу кӑларнӑ. Депутатсем ытларах финанс ыйтӑвӗсемпе ӗҫленӗ, бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тимлӗх уйӑрнӑ. Медицина ӗҫченӗсен, шкулта вӗрентекенсен, ача-пӑча воспитателӗсен ӗҫ укҫине пысӑклатма май килнӗ. Каникул умӗн иртнӗ 14-мӗш сессире 36 ыйту пӑхса тухнӑ. Ҫав шутра хулари нумай хутлӑ ҫуртсене тӗпрен юсаса ҫӗнетесси, республика Конституцине улшӑнусем кӗртесси тата ытти те. Вӗсенчен пӗри, калӑпӑр, малашне пирӗн республика Пуҫлӑхне ют ҫӗршывра ҫурт-йӗр туянма чарать. Пӗлтерӗшлӗ законсем вӑл пӗрремӗш ҫак вӗрентӳ ҫинчен калакан закон. Мӗншӗн тесен халь сентябрь уйӑхӗ ҫывхарса пырать. Пӗрремӗш сентябрь ҫитнӗ ҫӗре ҫак закона пирӗн йышӑнмалла пулса. И чӑнах та ҫак закон пӗлтерӗшӗ он питӗ пысӑк. Халӗ вӗт-ха самана ылмашӑнса пырать. Шкулсенче пысӑк ыйтусем лартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни ачан ҫак ҫӗнӗ ҫултан ҫӗнӗ форма тӑхӑнмалла. Апат, вӗри апатпа тӑрантарас пирки каланӑ ҫак законра. Ҫавӑнпа та нумай пӗлтерӗшлӗ закон пулчӗ вӑл пирӗн. Паллах, депутатсене ятлакансем те сахал мар. Ахаль кӑна лараҫҫӗ текенсем те пур. Саккун йышӑннӑ вӑхӑтра тар юхни тен курӑнмасть пулсан та ӗҫӗ вӗсен питӗ яваплӑ. Тӳрех тен эпир асӑрхамастпӑр та. Тепӗр тесен пур проект та пурнӑҫа кӗреймест. Ку вӑл чылай чухне финанс ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем журналистсемпе ҫакӑн пек ушкӑнпа пӗрремӗш хут тӗл пулчӗҫ. Тен, малашне ҫакнашкал тӗлпулусем саккун йышӑнакансен ӗҫӗ-хӗлне тӗплӗнрех ҫутатма пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.